Balangati sadyo ken manupot tayo ang mga nanagimnasda lang langit akanta kararwak kantaan di mangisalakan di arimon magrukbaban kadi agpatinggan ti aputi ayat iten tay malangat nagsagaba siraragsak na itatun si ayat jay langit maidaw angeles agrupag kita minagsit-sit daw ayat na anay niya balantay ita ti apo ti gloria ti ama ken ti anak inda nagmaymaysa inka magdaydayaw ken kadi mamingga eta po amin nga aldaw sikat nagrukbaban. Amen. Umay kayo kat idaydayaw tayo iti Apo. Kantaan tayo as irarago ti Diyos, as alakniban na tayo. Dumatag tayo iti sangwanan na, ket agyaman tayo. Ipaayan tayo iti naragsak, akanta, apagdaydayaw ken kuana. O Diyos sa pumi nga namarswa, amami anay langitan, managayat kaunay, o muna amin, ti panagyaman mi, ti ado nga parabor mo kada kami. Ti
salon at mi, titinga ti adu nga, pagsubok iti biyag. Ti panagandad mo, kada kami ti inaldaw-aldaw, di na kami o Apo binaybayan. O may kami itangal daw, idaydayaw da ka, Apo. Iso awatan na kami kuma. At tuy kami o Diyos, ipakumbaba nga dumawat pamakawan mo, iti adu nagkurkurangan mi, ken aramid mi nga basbasol. Ugasan na kami kadi, tinasantuan nga dara ni Apo may Jesus, nga mangisalakan mi. Taano may kari kami nga umawag ti Ama. Ket Ama, iyig mo kaditi presensya at Espiritu Santo kada kami ita ken uray pay kadagiti kakabsat mi nga kadwa mi nga agdaydayaw iti online tattaakan ito. Ket bayam kadiu Apo nga agmaymaysa kami nga idayaw iti nasantuan anagan mo. Dawaton mi met nga bendisyonam kadi dagiti mensahe ti biag nga iyeg kada kami ni pastor nga isu ti mangidalan tinasisya at pay nga panagbiag mi. Ken mangted itinananay pay anamnama mi. Kasyan na kami kadi Apo, lalo kadagiti kakabsat mi ang masakit. Nagito'y ti kararag mi, babayan tinagan ni Apo Hesu Kristo nga mangisalakan mi. Amen. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Huwag biyagak ka na santuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Itdem ti tinapay, ti biyagapor. Ama ipay ito'y kararwag. Kas panang ted mo dyan, den at baybay. Kadagiti tao adunay. Panakaibasa, tinasantuan na surat, iti daan na tulag, kaya't masarakan ti Numbers chapter 21, verse 4 to 9. Kaya't kastoy tinay surat. Ti sinanuleg a bronze. Pimanaw dagita Israelita iti bantay hor. Nilikaw da ti sakop ti Edom. Ket nagnaday di kalsada nga nagturong iti gulfo ti Akaba. Ngem iti dalan naibus ti anos dagiti tattao. Ket nagsauda iti maibusor iti Dios ken ni Moses. En reklamo da, apay nga impanaw na kami ijay Ehipto, tapno patayin na kam iti daytoy alitang nga awan ti taraon wenno danom. Mauma kamin iti kastoy akkanen nga awan sirsirbina. Gapu iti daytoy nangibaon ni Yahweh kadagiti nagkita nga uleg iti ayanda ket adu nga Israelita tinakagat apuon tinakatayanda. Napan dagiti tattao kini Moses ket kinunada. Nagbasol kami iti panagsao mi iti maibusor iti Apo, kastamet ken ka. Ikararag mo kuma iti Apo, nga ipanaw na dagitoy nga uleg. Iti kasta, inkararag ni Moses dagiti tattao. Imbaga ni Yahweh, ang mga ramid ni Moses iti sinanuleg a bronze, sana ibayog tapno ti siya sinuman a makagat umimbag no kitaan na ti sinanuleg. Nangaramid nga rod ni Moses iti sinanuleg, ket inkabil na iti kayo. No adda kagaten ti uleg,
umimbag no kitain na ti sinanuleg. Bendisyon ang pagtikin na pudno, tapno isot taraon ko, Apo, ken mangpukaw tiki na dakes ko, ketal na ken ragsak masarak ko. Tumakder kayo amin ket maipaay iti panakaibasa iti naimbagadamag kas insurat ni San Juan kapitulo 3 versikulo 10 ken 4 aging gana iti 20 ken maysa. John chapter 3 verses 14 to 21. Ket kastoy iti maibasa. Kas iti panangibayog ni Moses iti sinanuleg a bronze iti letang masapul met iti panakaibayog ti anak ti tao tapno biag ngagnanayon ti siya sinuman a mamati ken kuana. Gapu iti kastalauna ipanagayat ti Dios iti lubong inted na ti bugbugto nga anak na tapno ti siya sinuman a mamati ken kuana saan namatay no diket agbiag ngagnanayon. Ta saan nga imbaon ti Dios ti anak na ditoy lubong tapno ukuman na ti lubong no diket tapno isalakan na. Saan ang maukom ti siya sinuman ang mamati ti anak, ngem na ukuman ti di mamati agsipod ta saan, anamati iti bugbugtong nga anak ti Diyos. Daytoy iti paka ukuman, imayon ti silaw dito'y lubong, ngem gapu ta dakes dagiti aramid dagiti tattao, at adda nga ayaten dat sipnget ngem tilawag. Ti siya sinuman, nga agaramid ti dakes, kaguran na tilawag, ket saan nga umasidag ti silaw, agsipod da di na kayat, ama maipakita dagiti dakes nga aramid na. Ngem ti agbyag iti kinapudno, umasidag iti silaw, tapno agbyag ti kinapudno, maipakita, ama yan nurot iti Diyos dagiti aramid na. Kuna na ti English, and as Moses lifted up the serpent in the wilderness, so must the Son of Man be lifted up, that whoever believes in him may have eternal life. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but in order that the world might be saved through him. Whoever believes in him is not condemned, but whoever does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only Son of God. And this is the judgment. The light has come into the world, and people love the darkness rather than the light, because their deeds were evil. For everyone who does the wicked things hates the light and does not come to the light, lest his deeds should be exposed. But whoever does what is true comes to the light, so that it may be clearly seen that his deeds have been carried out in God. Ni Apo Diyos ko matagbendisyon, iti panakaibasa, iti paset, iti nasantuan asurat. Amen. Ti sao anaragsak, sao ama magbiag, ti sao anaragsak, sao ama magbiag.
Ni Apo Diyos iti may daydayaw, iti mensahe iti kanta, iti daytoy aldaw, agkararag tayo. Naindaklan ken man nakabalin nga Diyos, ipeksami iti panagyaman miken ka, iti daytoy nga oras, iti panagdaydayaw miken ka, agyaman kami iti tured, dagiti anak mo Apo nga imay, numampay, adda iti threat, iti COVID, agyaman kami iti pamating adda kadakwada, iti daytoy nga oras, ket agmaymaysa kami nga rod iti nagan mo Apo, agmaymaysa kami nga awaten iti nasantuan asasaom kada kami iti daytoy nga oras babon iti adipen mo. Dagiti iti dawat ken kararagmi babon iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Maminsan pa'y kablaawan kayo amin iti nagan ni Apo tayo nga Hesukristo. Na imbaga bigatyo, magandang umaga, good morning. At salamat po dahil yung audience po natin sa umagang ito ay may Tagalog, may Bisaya, may Kapampangan, at iba pa, dagiti Ilocano nga kadwami ditoy. Iso nga aramatek dagiti sasao nga maawatan tayo, tap na maipaawat kadakwada iti sao ni Apo tayo nga Hesukristo. Iti daytoy nga gundaway, agyamanak iti nabara nga kablaawyo kanyak idi panagkasangay ko idi Miyerkules. Adu kayo nga nang kablaaw kanyak ket saan ko nga mabilang iti kaaduna dagiti mensahe nga iso nga imposyo ijay Facebook kang ranana idi adda iti naaramid nga panagadal iti Biblia ijay pagtaingan da Brother Jamie sa Monte, ket nagposa, ket nakita yung amin kakabsat. Nga ti araramiden ti pastoryo, ket agtultuloy, iti panangiwaragawag na, iti sao ti Apo, babaan iti panagadal, ken uray pa'y kadigiti panagbisita, kadigiti kamkamang tayo. Ket idi agkasangayak ket addaak ijay San Jose City, agdadrive iti oras pa lang ti alas 12. Ket nakadanon kami ijay Nueva Vizcaya iti oras iti alas 4 iti parbangon. Iso nga nagkasangayak iti dalan nga nagawid kami kalpasan iti maysa nga tawen. Kakabsat gapo iti pandemya. 1 year po kami na hindi kami nakauwi sa Nueva Vizcaya at Cagayan. Kaya salamat sa Panginoon dahil binigyan kami ng pagkakataon para makita ko ang aking mga magulang at ang aking mga biyanan. So, dayjay iti sagot ni Apo Diyos kanyak, oray may isang aldaw iti Cagayan, may isang aldaw iti Nueva Vizcaya, ket kalpasan na ket nagawid kami ditoy Manila. Pagbiit kami laang kakabsat, han kami nga nagbayag sa jay. Ket iti daytoy nga aldaw, iti mensahe iti biag, ket may papan iti panangisalakan ni Apo tayo nga Hesukristo kada tayo. Kas ko na iti paset iti nasantuan na surat. Iti daytoy nga gundaway, amuen tayo no anya iti biag, anya iti dalan iti biag. What is the way to life? Anya daytoy nga biag, nga mararamat iti daytoy nga panawen iti pandemya. No kitaan nyo, anya kaditi biag para kada kayo. Kinuna ni San Pablo, ijay surat na ijay Philippians chapter 1 verse 21, for to me to live is Christ, kunana. Para sa akin ang buhay ay para kay Kristo, no para kanya tibiyag ket para kay ni Kristo. Kada kayo ngay, anya iti pangaramatan niyo, iti biyag yu. Apay ta adu dagiti saan nakayat, ti mamati iti Diyos. Apay ta adu dagiti saan nakayat nga awaten, iti sao ti Apo. Anya nga ta iti motibo, ken anya nga ta iti pampanunuten da. Ano kayang iniisip po nila kung bakit hindi po nila tinatanggap ang salita ng Diyos? Ano ba ang purpose nito?
So, tingnan po natin kung ano po ang gustong sabihin po dito sa banal na kasulatan. Kung ano para maintindihan po natin the significance of faith in Christ. The significance of faith in Christ. At tingnan din natin din, kitaon tayo, idijay sa o nga pan nakaukom, ken pan nakaisalakan, dito'y surat ni San Juan, Kapitulo 3, versikulo 10 ken 4, aging gana iti 20 ken maysa. Ket dayto iti saritaon nakakabsat, maidaydayaw iti anak iti Diyos babaon iti pannakailansa na iti cross. So there is victory in the cross. Kakabsat. So dito'y paset na santuan na surat, nga basa kada kayo, iti surat iti ni Juan, kang ronan dito'y versikulo 10 ken 4, kas iti pannakaibayog ni Moses iti sinanulag a bronze ijay ang masapul met iti pannakaibayog ti anak ti tao. Ano bang ibig sabihin po nito? So as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up. Bakit ano po ang nangyari noong panahon ni Moses? Marami pong mga nagkasala po ng panahon na iyon. At marami pong naghirap nung panahon na iyon. Adu dagiti nagsagaba, adu dagiti nagrigat, idi dayjay nga panawen. Ket kunaon da no ti tao ket agsagaba, ket agrigat, kang runaan na ket mailansa iji cross, ket ibagada nga daytoy ket panagsagaba baga po iti basol. Ngayon, para kini Apo tayo nga Hesukristo, nagsagaba isuna para iti pannakaisalakan iti amin. Tapno maipaayan na iti biyag nga agnanayon dagiti amin nga pinaraswan nga tattao. Maalala ko po yung lumubog ang Cagayan. Meron po isang tao doon na nalunod to save other people. Gusto niyang iligtas yung mga tao dahil maraming pong taong nagsisigaw, tulungan ninyo kami. At siya po ay nakasakay sa bangka at marami na siyang na-save. Pero hindi niya na-save ang kanyang buhay. Diba? Para po kayo, mga kapatid, na paalis sa ating bansa. Aalis kayo na ganito ang sitwasyon po natin. Hindi kayo natatakot dahil gusto po ninyong iligtas ang inyong mga anak ninyo. Gusto ninyong mapakain ang inyong mga anak. At mabigyan lang ninyo sila ng pagkain kung kayo ay nagtatrabaho. Di ba? Ganito din po ang nangyari sa ating Panginoong Hesukristo. Kasoy iti napasamak kini Apo tayo nga Hesukristo. Gapo iti kastalaunay apanagayat iti Diyos kada tayo. Ket inted na iti kakaiso nga anak na. Tapno dagiti amin na mamati ken kuana, saan amatay, no di ket maddaan iti biag ngagnanayon. Diba? Kung tingnan po ninyo, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan at ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak. Para lahat po ng sumampalataya sa Kanya ay hindi mamamatay, kundi mabigyan ng buhay na walang hanggan. Yun ang plano ng Panginoon para sa sanlibutan. Nga isuna ket agsakripisyo. Ket kitaon tayo dagiti problema iti daytoy nga panawen, ken uray pay idi panawen ni Moses. Ti problema iti nga panawen, iti sana nga panamati iti Dios, iti pannakabalin iti Dios. Iti problema dagiti Israelita ket iti saan da nga panagtulnog iti Dios. Iti agtultuloy nga panagbasol da. Anya iti cause na daytoy, gapu iti rigat. Kayat da kanut agsagaba iti Ehipto, kaysa mapanda iti lugar nga pangiturungan ni Apo Dios kadakwada. Mas gusto po piniliin po nila na maghirap po sila sa Egypt kaysa pumunta sa lupang pangako ng ating Panginoon. At ito po ang solusyon.
Gusto ng Panginoon. Iti dayjay versikulo 15, verse 15. Tapno agbyag agnanayon ti siya sinuman amamati ken kuana. Dayto ti kunana ditoy kakabsat. Nga kinunana ditoy paset ti nasantuan na surat. Iti verse 15, tapno agbyag agnanayon ti siya sinuman amamati ken kuana. Agtultuloy dayto nga biyag. Uray matay dayto nga bagi. Dayto nga physical nga bagi. Ngem agtultuloy iti biyag para kay ni Apo tayo ni Hesus Kristo. So dito'y kakabsat makita tayo. Iti inaramid ni Moses. Iti panawen nga dagitoy nga kakadwa na ket kinagat dagiti uleg. Ket sadyay nagpatakder isuna iti sinanuleg kuna na ditoy. Sinanuleg nga iji bantay nga bronze, ana sinanuleg a bronze, iji letang iji bantay. Tapno dagito ng Israelita, no makagat tuman iti uleg, kit kitaan dalang ajay, ket umimbagdan. Handa kasapulanan ti mapan iti doktor, or magpa-anti-tetano, no di tapno maikat, di gita, ana. Hindi na kailangan. Ang ginawa lamang ni Moses ay nagpatayo po siya ng ribulto ng ahas sa bundok. At kapag nakikita po ng mga Israelita, ay kaagad naggumaling po sila. Ganun po ang nangyari. So, anya iti supapak dagitoy, kakabsat, dagitoy nga tattao. Nagtuloy da latamot, iti kayat da. Natangken latamot, iti puso da. Dagitoy nga Israelita. Uray kasjay, tinapasamak kadakwada, ket nagtultuloy da latangan nagbasol. Handa nga kinita, iti kinasayat, iti Diyos, iti biyag da. Agtatanabutob da lata. Dagitoy nga tattao. Saan da nga mapnok, iti aramidan, iti Diyos kadakwada. Awan, iti panakapnok kadakwada. Kakabsat, uray no dumawat da, apay Moses, ket impanda kami ditoy, ket awan iti makan. Ket kalpasan na, ni Moses, Apo Diyos, ikan na kami iti taraon, nagtinag iti taraon, nanipod langit, bumaba. Ket nangan da ket Israelita, isuda amin ket nabsog. Ket kalpasan nga nabsog da, kinunada, Moses, awan iti danom, walang tubig. So sinabi po ni Moses sa Panginoon, Panginoon, bigyan mo kami ng tubig. Binigyan ulit sila ng Panginoon. Ket napop ti wawda. Ngem uray kasjay tinapasamak awan iti panakapnek. Hindi po sila kontento. Marami pa silang hinahanap. Nasa kanila na nga ang Panginoon, pero marami pa silang hinahanap, mga kapatid. At paano tayo minahal ng Diyos? Kasano iti panagayat, iti Diyos kada tayo. How God loved the world. In verse 16, iti makasungbat. Gapu iti kastalaunay a panagayat, iti Diyos ti lubong, inted na ti bugbugtong anak na. Tapno ti siya sinuman ang mamati kenkwana, saan amatay no di ket maddaan iti biyag ngagnanayon. Kasta iti panagayat iti Diyos kada tayo kakabsat. Gapu iti ayat na, uray kakaisong anak na, ipaay na. At dati classmate ko, ijay India, nga kinunana. May classmate po ako nung nag-aral ako sa Korea. At ang saang kwento po niya, alam ninyo sa India ay meron isang lugar doon na nagwo-worship sila sa Diyos-Diyosan. At ang Diyos po nila ay buwaya. Kinikilala nilang Diyos ang buwaya. At every year, nag-aalay po sila sa buwaya. At sa pag-alay nila daw ay naghahanap sila ng healthy na bata. Kung healthy ang anak mo at mapili po nila ang anak mo, yun po ang ihahandog po nila.
Gusto mo ba yon? Ihandog nila yung anak mo? Or nag-iisang anak mo pero yung nang pinili? At kung pinili na nila ang anak mo dahil member ka doon, hindi ka makakatanggi. At mayroong araw na nakalaan para sa paghahandog po nila. At sa araw na yon, kukunin ng head yung bata, sa baba daw, nasa taas po siya, sa baba ay puno ng buhaya. Pagkatapos ng ritual, ihuhulog niya yung bata at kakainin ng mga buhaya. At pagkatapos, makita mo na lang wala na yung anak mo. Yun daw ay klase ng paghahandog po nila. Biyag, buhay. Kung kayo ang tanungin, kaya ba ninyong ihandog ang anak ninyo para sa kaligtasan? Sabihin ninyo, siguro hindi. Hindi namin kaya. So kung hindi natin kayang ihandog ang mga mahalagang, ang ating mga anak, mga kapatid, anya't aramiden tayo. Ano bang gagawin? Anong klaseng paghandog ang gawin po natin? Nakatanggap-tanggap sa Panginoon. Daytoy, presensya tayo, biyag tayo, ang buhay po natin ay ihandog po natin sa Panginoon. Sabi nga po ni San Pablo sa Romans chapter 12 verse 1, offer your body as a living sacrifice. Ipaayo, itibiyagyo, asibibiyag adaton, amakay ayo, iti Diyos. So i-offer po natin yung ikaw, ang kailangan ng Panginoon ngayon. Ang presensya po natin ang kailangan ng Panginoon. So yun po mga kapatid, katulad ng paghandog ng Diyos sa kanyang kaisang-isang anak, kanyang bugtong na anak. Dahil may isang anak na iso, itiinsagot na kadatayo. Na kinunana dito dagiti amin ang mamati kenkwana. Tapno dagiti amin ang mamati kenkwana. Those who believe in Him. Ay niya ti kinunana dito Juan Kapitulo 3, versikulo 10-8. Saan ang maukom ti siya sinuman ang mamati anak. Ngem na ukumon ti di mamati agsipod, ta saan ang mamati iti bugbugtong anak ti Diyos. He who believe in Him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Dagitoy ti makita kadagiti tattao nga saan ang mamati kani Apo Hesus Kristo. Naukumdan. Kakabsat. Ngem, at damat iti gundaway nga ipaay ti Diyos tapno agbalbaliw. Dagiti pangiddeng tayo iti biyag. Tapno kastakit, agsubli tayo kenkwana. Binibigyan po tayo ng Panginoon ng pagkakataon para magbago sa ating pananaw sa buhay, sa ating pag-iisip. At muli ay ibalik po natin ang ating buhay sa Panginoon. So ito po, ang sabi po dito, kailangan bumalik po tayo sa ating Panginoon na siya po ang nagbigay ng buhay sa atin. So dito'y kunana, daytoy iti pakaukuman, imayan ti silaw dito'y lubong, ngem gapu ta dakes, dagiti aramid, dagiti tao, at nga ayaten da tisipngot, ngem tilawag. Adu dagiti kakasta nga tattao, inawat da ni Apo Hesus Kristo, kas manubot ken mga salakan da, nagkaridan nga handa nga agsublin iti basol, ngem kalpasan na kakabsat. Makita manen, agtultuloy da manen, iti da nga inaramid da. Parang yung mga iba, hindi naman lahat. May mga
pumupunta po na nagpapapray po sa amin. At sa board exam, time ng board exam, marami pong mga estudyante dito. Sabi po nila, makapasa lamang ako, Pastor. Ibibigay ko ang aking ikapu sa Panginoon, yung 10%. Kung makapasa ako, maglilingkod ako sa Panginoon. Kung makapasa ako, itong gagawin ko sa church. Kung makapasa ako, ganito po ang buhay ko sa Panginoon. Pero pagkatapos, mga kapatid, na nakuha nila ang kailangan nila sa Panginoon, God answered their prayers because of their good intention. Pero pagkatapos, wala na. Nakuha na nga nila ang gusto nila. Hindi mo na sila makita sa loob ng simbahan. Hindi mo na sila nakita naglilingkod sa Panginoon. Nandoon na sila sa trabaho po nila at sabihin, Brad, nasaan ka? Magsimba ka naman. Pastor, nandito ako sa trabaho ko. Mas nakikita na nilang mahalaga ang kanilang trabaho kaysa sa Panginoon. Mga kapatid, yun po ang tunay na nangyayari sa buhay. Dayjay iti mapaspasamak, kakabsat iti biyag, iti kaaduan, nga nalakadala nga makalipat iti karida kani Apo Dios. Ada, dayjay nagkari kanyak iti, Pastor, no umimbagak iti daytoy nga sakit, ket ited ko iti biyag ko kani Apo Dios. Ngim iti nakitak, iti nasalun at da, ket awan damot. Ngim iti agsakit dan, agsubli da. Noong sila po ay malusog, wala naman po sila. Pero nung nagkasakit na sila, gusto nang bumalik sa Panginoon, pero mahinang-mahina na sila. Pag nagpa-pray ako, yun po, ano bang gusto po ninyo? Tatay, nanay. At ang sagot po nila, gusto ko pong gumaling, Pastor. At kung gumaling ako, ganito ang gagawin ko. Maglilingkod na ako sa Panginoon. Dagijay dagiti kari. Ngiyam anya ti mapaspasama kadagitoy nga kari. Kas kinuna ditoy, paset tinasantuan na surat. Imayan ti silaw ditoy lubong. Ngiyam gapo iti tadakas dagiti aramid dagiti tao, ayaten da tisip ngem tilawag. Iso nga nalawagan tayo. Iti panpanunot ken iti aramid, haan tayo nga mabuteng, kakabsat, agyaman na kada kayo. Imparang yu tilawag ni Apo Diyos itangal daw. Itatay dawn prayer, nakasipsip nga kakabsat. Nagdaydayaw kami kini Apo Diyos. Itatay, ti panunot ko, ang aking isip, ay wala suro magsisimba. Kasi kahapon 5,000 yung nagka-COVID. Baka matakot silang magsimba ngayong araw na ito. Yun ang iniisip ko. Ang akala ko, ako lamang, si Deaconess Sharon, si Brother Jodic, at si Ate Zeni na nag-oo. Dahil sabi po ni Sister Leia, hindi ako pwede. At yung kasama po namin. Kami lamang, wala na. Dahil 5,000 nga So, yun kaagad yung pumasok sa isip ko kaninang nanalangin ako. Lord, wala yatang kami makasama sa araw na ito. But, the light has come. Nung isa-isang pumasok, sabi ko, mayroon po, Panginoon. Itong paniniwala ko, pero kayo iba. Na kayo ang nagbigay ng direction sa mga tao, na ang pinili nila ay pumunta magsimba kaysa pumunta sa mall. Diba? May mga nakita kasi ako na sabi po nila, ay, ayaw kong magsimba, Pastor, dahil natatakot ako. Pero, nasa mall naman, nakita kong picture niya, nasa mall. Ano bang pakakaiba ng simbahan sa mall? Hindi ba sila makakuha ng COVID sa mall? Dito sa loob ng church, makakuha sila ng COVID? Anong klaseng pananampalataya? Na natatakot ka sa loob ng church, doon sa palengke, na daming tao, hindi ka natatakot? What kind of faith? Anong klaseng pananampalataya? Nakatatakutan nating lumapit sa Panginoon sa araw niya. Oo, aganad tayo.
Yun naman ang sabi ng Panginoon. Aganad tayo. Ngim iti pamati ko market. Rimbawan na, dadya buteng. Rimbawan na, dadya panagbuteng. So, that is challenge for us this morning. Daytoy, iti challenge kada tayo itangal daw. Idi nagawid kami mariknak lata, nga kabutbuteng dak. Adala ti umadayo nga kaskasta. Oray ka ni Precious, idi makita dakit umadayo da, handa pa yung makaasidag kan kwa na. Ngem ti kabsat ni ate Sally, idi nakita na kami inarakop na dagos ni Janice. Kunak, ano nagbuteng ni ate? Oo, nga araw ko po na daytoy nga, bakit ko? So, pero ramdam ko yung takot sa kanila. Makita mo sa mata nila na kahit pastor ay kinatatakutan na ngayon. Dahil sa COVID. Dahil sa COVID. Pero kahit matakot kayo sa amin, huwag sana naman kayong matakot sa Panginoon. Dahil mahal na mahal po tayo ng ating Panginoong Diyos. At gusto niya tayong lahat na iligtas. At ang kaligtasan lamang ay makakamtan natin sa pamagitan ng ating Panginoong Diyos. Sa amin hindi. Nagsasalita lang kami dito. Managbasol kami mo't kakabsat. Akas kada kayo. At da kami dito tapno kastakit. Ibingay mi ti sao ni Apo Dios. Haan nga da kami ti dalan tapno maisalakan kayo. May maisalaon ti dalan tayo tapno maisalakan tayo amin. Ni Apo Dios. Ni Apo Heso Kristo. Takinunan nga ro ditoy. Takastalaunay iti panagayat iti Diyos iti lubong. Tainted na ti kakaiso nga anak na. Tapno dagiti amin na mamati kenkwana. Saan amatay no diket maddaan iti biyag. Isu kakabsat, may salaong ti dalan tayo amin. Iti dayto nga tiyempo, iti dayto nga panawen, iti dayto nga panagdaydayaw tayo. Awan sa bali nga dalan na pagnaan tayo, no diket dalan ni Apo tayo nga Heso Kristo. Ket no adda iti dalan ni Apo Heso Kristo, awan iti mapasamak kada tayo. Kinunak, manunga oras, iti panag-drive ko ket makatuglepak. Ong tanak ni Janice, makaturog ka. So, ngem sakbay kami nga pumanaw, agkararag kami. Nananalangin muna kami bago kami alis. At pagkatapos nakabalik, manalangin ulit kami. So, ganun po mga kapatid. Kapag umalis kayo, nananalangin kayo, walang mangyayari sa inyo. Awan iti mapasama kada kayo, no nagkararag kayo lakit di. Ket napudno iti panagdawat yu kani Apo Dios. Uray anya klaseng panagpataray mo ken adda iti panaganad adda ni Apo Dios kada tayo. Itangarod nga gundaway maminsan pay nga awisen kayo iti panagkararag. Tayo po ay manalangin at magpasalamat sa Diyos sa araw na ito. Sana po yung salita po ng Diyos sa umagang ito na gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos at ibinigay niya ang kanyang anak. Yun po yung may iiwan sa inyo sa araw na ito. Ang pananampalataya sa Panginoon. Agkararag tayo po ay manalangin. Naindaklan ken man nakabalin nga Diyos. Ipeksami iti panagyaman mi ken ka, iti dayto nga aldaw. Agyaman kami iti kastalaunay ang panagayat mo kada kami amami nga nasantuan. Nga uray pa iti kakaisong anak mo ket impaay mo. Tapno maaddaan kami ti biyag ngagdanayon. Uray isuna ket mailansa iti kalbaryo. Nagsagaba isuna gapu kada kami, gapu kada iti pinarswa. Ket gapu iti daytoy o Apo. Ket agyaman kami ken ka. Iti daytoy nga ayat nga isong impaay mo kada kami. Amami nga nasantuan, pakawanan na kami kadi iti adu nga nagbidutan mi iti sangwanam. Pakawanan na kami, O Diyos, gaputa saan mi nga mo, dagiti aramiden mi. O Ama, dawatin mi, O Diyos, iti pamendisyon mo kada kami iti dayto yung aldaw. Bendisyon nam kadi, dagito yung anak mo nga pumanaw iti nasyon mi. Tapno agtrabaho da iti balasiw taaw. Agyaman kami iti tured da, O Diyos, iti likudan nga da iti COVID.
agyaman kami, iti panangipatagda, iti pamilyada. Ket isuda, si sagana dang isakripisyo ti bagida, tapno laong maddaan, iti nasayaat, abiyag dagiti anak da. When o ama nga nasantuan, iti pakaisentrowan kadi, iti panagpamati mi ket sikaan na maraswa kada kami. Asaan nga dagito nga gamong, dagito nga pirak o apo, iti agari o Diyos, no diket, iti agari iti uneg iti pagtaingan, ket sika nga apo ken manubot mi. When o ama nga nasantuan, nagyaman kami iti gundaway, nga maikararagan dagito nga anak mo o apo iti dayto nga aldaw. Idawdawatan mi ken ikarkararagan mi, ni Manang Bet Reyes, kaasyam kadi iso na o apo, iti kasasaad na. Bendisyonam ni Nanay Estrella Margalio, ni Nanay Amor Sermonia, ni Mami Presi Ancheta, ni Manong Jaime Ferrer, ni Kabsat nga Jaminea Ferrer, ni Manong Raymond Neflas, ni Uncle Sosimo Andres ken Florentino David, ni Manong Dani Pagaduan, ni Mrs. Trining Susa, ken uray pay ni Bishop Daniel si Arichea, ken ni Mami Ruth. Bendisyonam ni Kabsat nga Fer Andrew Morco nga adda iti Saudi. Ikamatalik mi ken ka o Diyos iti salunat na. Bendisyonam kadi ni Nanay Adelina Roman, iti kasasaad na ita o Diyos makita mi iti panagkapo iti physical nga bagina. Idawdawatan mi kadi o apo nga ipatay mo ti man nakabilin ng imam ken kuana no addaman dagiti pain nga mariknana o Diyos ket babaon ken ka ket maop-op dagitoy. Bendisyonam kadi ni Nanay Lilia Marquez ken kastamet ni Kabsat nga Maxima de los Reyes ken uray pay ni Mr. Celso Eranya. When o ama, bendisyonam kadi ni Kabsat nga Erwin Lim iti panagdialysis na. Ken ni Kabsat nga Arnel Vides, Bujay Mercado, ken uray pay kada Jorens Bernabe ken Arwil Navarro nga isuda ket nagpabakuna iti COVID-19. When o ama, bendisyonam kadi, dagiti agtake iti board exam itangatawen ni Cyprus Veloria, ni Kyle de la Cruz, ken uray pay o apo, dagiti ni Mary Ann Luterio, iti panag-review na. Panginoong Diyos, inilalapit din po namin ang patuloy na pagbigay po ninyo ng maayos na kalusugan sa aming mga kapatid na ito na paalis sa aming bansa. Panalangin po namin na walang mangyari po sa kanila sa papuntahan po nilang bansa. I-bless po ninyo silang lahat, Panginoon, sa araw na ito. Ken kastamet o apo nga agyaman kami ken ka, kadagiti anak mo nga agkasangay, iti dayto nga aldaw ni Kabsat nga James Narvasa. Ken nabigat ni Manang Elsie po. Into 16 ni Manang Elsie po, ni Kabsat nga Camille Mateo. Ken uray pay ni Engineer Mimoteo Usita. Gyaman kami, iti biyag nga isong insagot mo kadagiti amin nagkasangay. Ken uray pay dagiti agselebrar iti wedding anniversary da. Apo Diyos, kaasyan na kami, tulungan na kami kadi, kadagiti pakarigatan mi. Ket ikamatelek mi, daytoy barum, umay manin nga baro nga konferensya. Bendisyonam o Diyos, titunggal may sa kada kami tangal daw. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi, bobo ni tinagan ni Apo ming Hesukristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Tultuloy tayo at panagdaydayaw tayo kinapo Diyos. Ket
Itati panangted, ken panagtulnog iti sao ti Diyos. Masapol, amang itugot ti tunggal maysa, iti sagot, kas mayanurot, iti imparabor ti Apo, a Diyosyo. Ay ayaten na kakabsat, iti sagsagot tayo ket intay iyeg kini Apo Dios uray pay dagiti kakabsat nga madi awan ti gundaway na nga nakaumay ditoy balay kararag ket adayjay screen tayo ti bank account iti iglesia ket mabalin tayo nga agdeposito. Salamat. Good ngayeg mi, nagtawod ako kwang, intaleg mo kada kami, kakamti agaywan. Adtoy dagiti impaiwan mo, sagsagot kada kami o Diyos, nga may paay iti panagserbi mi ken ka. Bendisyon nam kadi dagiti ima nang ipaay kadagitoy, ken uray pay dagiti kakabsat mi, nga mangted iti Nax United Methodist Church BDO bank account. Bendisyon na misud na kadagiti uneg iti pagtaenganda, ikamatalik mi ken kauapo iti trabaho da. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi babaon iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Naimbag at bigat ni amin kakabsat, ket madaydayaw iti Diyos, ket tultuloy tayo agdayaw kenkwana, iti dayto nga bulan. Ket sapay kumata, ni Apo Diyos ti mangted, iti nasayaat nga salunat, kada kayong amin nga pumanaw iti nasyon tayo. Kayo po lahat na alis, ay pagpalain po kayong lahat, at ganun din po yung mga lahat po ng OFW sa ibang bansa. Nakasama po natin na nanonood ngayon, marami pong mga OFW na kasama po natin sa gawain nito ng pagsamba. Ket ni Apo Diyos ko may tagbendisyon, kada tayo nga Ilocano, agtultuloy tayo kumang agtulnog ka ni Apo Diyos. Ket mamatiak nga ni Apo Diyos ket saan na tayo nga baybayan. Ket ni Apo Diyos ko iti mang parang ay iti panagpamati tayo kenkwana, iti likudan nga adda iti panagbuteng, ket aganad tayo lata akan kanayon kakabsat. Dayta met iti mensahe ni Apo Diyos. No aganad tayo, ket handa tayo nga baybayan ni Apo Diyos. Ket dati amin ket tumakder, ket kantaan tayo ti maudi nga imno tayo. Huwag tinamnama ana santuan, gloria di Diyos sa nainggasatan, iden natawid asalakan, Espiritu nat mangipasnay. Daytoy sarita at kantaa, Jesus kaskas dit kararaga. Daytoy sarita at kantaa, Jesus kaskas dit kararaga. Naliwan ato luken ragsak, buyog ti parma takamangkayaw,
Angeles gapot, langit yagdat, ayat ti Diyos sa wenti imbag. Daytoy sarita at kantaak, Jesus kaskas ti kararagak. Sarita at kantaak, Jesus kaskas ti kararagak. Amin na simpa natulukak, ken Kristo tiyan ko asiraragsak. Agur oray si kikit di gloria na napnut ayan. Daytoy sarita akan taat, Jesus kaskas ti kararagak. Daytoy sarita akan taat, Jesus kaskas ti kararagak. Agkararag tayo, agyaman kami ken ka o Diyos, iti daytoy nga bigat nga isong insagot mo kada kami amin anak mo Apo, uray pay dagiti nagbuya, ken nakadwami iti daytoy nga panagdaydayaw, iti Ilocano worship service. Agyaman kami iti biag ni Ate Zenny nga isong insagot mo kada kami, ken uray pay dagiti lay leaders mi nga kadwami, damanong Jimmy ken Ate Neri, ken dagiti anak mo nga kadwami iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami o Apo, itagtultuloy nga panagtulnog, mi ken ka. Agyaman kami ket si kakaditi may didayo ken may tano, ket iraman mi iti daytoy nga prayer mi o Apo ni Mrs. nga Asuncion o Apo nga isuna ket nakahapoy iti physical ang bagina. Ken kastamot ijay payatas o Apo ni Ate Roslyn Asuncion. Ken kastamot ni kabsat nga Altea nga saklayan nga Torres, bendisyonan katit salon at na ken iti aldaw to nga panaganak na. Ket Ama, kasyan na kami, tulungan na kami, ket bendisyonan daytoy nga lawas, isagot mi ken kadaytoy nga lawas o Apo, bubuhen itiin kami panagadal, ken panagmaymaysa nga agserbi ken ka. Ket dagiti dawat ken kararagmi, bubuhen itinagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Ti Ama ken Anak kuma, ken Espiritu liwliwan, dayawen nga ipangrunam, ti langit ken ti daga. Amen. Ket itaawaten tayo ti pamendisyon, babon tinagan ti Diyos Ama, iti anak na isu ni Apo Hesukristo, nga isu ti dalan, isu ti pudno, ken iti biag, ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kuma iti awaten ti tang, awan patinggana. Amen. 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 Naimbag abigat tayo, amen.